Tanahku, negeriku yang ku cinta, Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka! Merdeka! Nak, jam 4 pagi ambo agak ragu. Ha, ragunyo baliak, lah menang samo saluang, lah boyak saluang nak, sia nak ka saluang bisuak, itu ragu ado dia. Ya. Makasih banyak. Iyo, makasih banyak dunsanak sadonyo. Alhamdulillah, sukses kito melaksanakan Malam Bagurau Merah Putih nonstop 24 jam online dalam rangka memperingati HUT RI yang ke-75. Sekali lai, ambo ucapkan terima kasih untuk sponsor BPND Sumatera Barat, ya. Dinas Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, UPTD Taman Budaya Provinsi Sumatera Barat, Jasri Ijas dengan channel YouTube-nyo Kaleke Kreator dan Salimado. Bantu subscribe dunsanak dan tamasuak para donatur, para donatur baik nan langsuang maanta kamari maupun nan malalui rekening, ya. Urang-urang nan di rantau, terima kasih banyak, iko sangat membantu, mudah-mudahan jadi berkah ibadah untuk kito sadonyo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dan dunsanak, insya Allah tahun depan kito akan tingkatkan taruih dan, ya, tentunya berpartisipasi dalam segala hal, lah tercapai keinginan kito basamo dan memeriahkan HUT RI yang ke-75, nonstop 24 jam, iko suatu bukti penghargaan kito terhadap bangsa dan negeri tercinta, NKRI harga mati. Lah, apo lai? Oh, Joni Andra keceknyo, mohon maaf sajo, nan lagi gaek, ayo nak bisa yo. Oh iya. Ah, kan lah jalan itu dia. Iya. Lah, dunsanak, duo dendang sajo untuak manutuik malam ko. Kito sambuang di malam Minggu di acara Malam Bagurau Wek-wek, pukua 8 sampai pukua 11. Sabananyo hari Rabu ado, hari Kamis ado. Hari Kamis samo Yal Malai di dendang Saluang, Saluang Dendang Cipago Talang. Tapi kito off dulu, kito langsuang beko di Malam Bagurau Wek-wek di malam Minggu. Lah, dunsanak sadonyo, iko dendang untuak dunsanak. Dunsanak sadonyo, terima kasih banyak dunsanak, alah dari kapatang malam, pukua 8 lah basamo kito di acara Malam Bagurau Merah Putih, nonstop 24 jam online. Terima kasih banyak untuk sponsor, BPND Sumatera Barat, Dinas Kebudayaan Sumatera Barat, PTD Taman Budaya Sumatera Barat, Jasril Ijas jo channel YouTube-nyo, Kaleke Kreator dan Salimado. Dan jan lupo dunsanak subscribe channel YouTube tersebut dan jan lupo pulo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Wek-wek. Dan terima kasih banyak untuk seluruh donatur yang lah berpartisipasi di acara malam ko. Terima kasih banyak sadonyo. Nah, kito basamo pamit di siko. Nah, pamit kito surang-surang di. Ambo Andra Yuan Tagia, Janang di siko, ado adiak ambo. Janang pulo di siko, ado Mas Sanawi. Ayo, ado Mas Sanawi, rapek siko kito, ado Mas Sanawi. Mas Sanawi mancoba stek. Halo, ha. Ah, iyo. Baputa di sinan samo Pandeka Malam. Ah, punya. Yel Malai. Ya, selamat malam, selamat berpisah, kita berpisah, berjumpa kita balik hari Sabtu. Panjang bana. Yo, Cilun. Sakali gawang. Panjang bana. Ah, maaf lahir batin dari Cik Indun, kok ado salah jo jangganyo. Ayo, ado Tek Mesra. Oke lah. Selamat malam. Oke lah, kok, wah, iyo, wah. Ayolah. Udah connect, tembak, wah. Selamat malam, dunsanak kasadonyo. Sampai jumpa di malam Minggu besok. Ya. Saluang Mudo di sinan. Alga. Alga. Uda Sumuik, Uda Sumuik dah nampak dah. Uda John Sumuik di sinan. Selamat berpisah. Alah. Tahun depan bertemu lagi. Uda John. Uda John Owek-owek, Uda John Cimporot. Nah, ko nyo. Langsung kakak. Ado tim IT kito, Aping, siko, maju siko saketek. Aping, siko tim IT kito. Kalau ada sumur, tidak ada. IT jo Aping di siko. Boleh kita berdebat. Ado Uni Kak Yeni Ibrahim di siko. Teknisi kito malam ini, artistik kito di siko. Hari Sabtu. Lah, dunsanak. Merdeka! Assalamualaikum.